Hello bay chong tiktar KOKBOROK channel no muthini 23 tarik 11 March 2023 ni bay song no housing tai normal guti tai hit guti rena thangai tongo bay song normal channel no sada khanka subscribe khai di te bell icon click notification man mazar ke toni bay song engkai tinini je norong ni guti kisa hit ongnai engkai song mia pura success mangka song to house o engkai efaro success mangka song house o nongna efaro 10 taka ke thangdi tai guti no 5 taka ke thangni samani baya song norok thangka angka success angka hinu kakao a thangya ke success nya hinai mahino engkai baya song jong nai nai tini norok ni muskango je tini ni guti ongkha dai kisa kwbang wngnai tamoni hingkai jong mia ni bai tini ni bai no jong mix khai rika engkai baya song norok ni bagui tini ke house ongkha de 287 no ke ending rilia engkai baya song norok obono no sajak hingke play khai mano sajak norok play takhai di engkai sei norok thangna 5 taka khai no tini house no play khai mano engkai ani chabo khai house no tini skip khai ridi house no tini thwngyai bano yoko tamoni hingke thangna mwsukha hingke 5 taka khai no norok play khai mano engkai chwng guti o chwng thanglainai house no baad ribui engkai tini ni guti ongkha de norok bwskango twi paijak norok nungui mangkha na guti o engkai baya song guti norok nai nai di engkai oro mia ni bai tini ni kisa mix khaijak koi ekta engkai abo ke kisa guti mangui thangka engkai norok play khai di tini guti no 10 taka khe engkai je important no khe 15-20 amai no play khai mano engkai norok sajak khe tini salo 23 no bo kisa hit rwi mano engkai tai 7 house ni bo kisa hit ridi 15 taka khe tai bar baki no 10 taka khe norok play khai mano engkai oro bo nai nai hit guti o bo norok 7 tai 7 house 7 ending tai 2 house 2 ending ni guti no kisa hit ri play khai di ar bar baki no norok normal mane 10 taka rok khai no play khai di engkai baya song tini norok thangna mchukhai house no thangui mano thangna mchukhe norok tathang di engkai baya song norok nungui mangkha na je guti ang no rimani engkai norok sajak khe play khai di sajak khe norok play takhai di engkai tini 23 tarik ni norok sai mangkha na tini tarik bai phano kongnani chance tongo engkai norok abo uansukui no play khai mano engkai tini ni point ongkha na norok oro nungui mangkha na same to same point miyaporo ang norok no rimani 2 3 7 6 point phainai hinui engkai norok nungui mangkha na oro engkai o point no phaio engkai tini ni point ongkha de norok o bisingo phainani phano chance tongo point efar ekasa norok o point no kisa follow khaiui play khai mano engkai je channel no sajaknai rok norok no channel no subscribe khaiui continue video nai di freelancer simi tai paithak jora nai di engkai jodi norok chajakya hingkai norok subscribe ta khai di norok nai simi thandi engkai je chajaknai borok no play khai di engkai baya song norok no je continue success rinani hingkai guti kisa je common number no norok no rina nango abagui guti bangui thango somoyo ar somoyo komui thango engkai khakao norok ani kong no chajakha hinui tamoni hingkai norok continue nari borok ni sorok jodi kwbang nana thangka hingkai loss ongo abagui jong guti kwbang thwngui kisa kisa manmani abono kaham hinui khaka di engkai norok jodi kwbang thwngui kwbang nanai hingkai norok onek loss ongnai tar pore si norok ni labh ongnai engkai baya song ani kong no chajakha hingkai norok sadi
norok kong sajak no channel no subscribe takai di kok no sajak hangkai channel subscribe kai bell icon click kai tongdi ajodi kobang nana musong nai rong kan channel o tapai jadi ani channel o norok no kisa kisa kaisi profit dinai kobang profit dia hambai.